Iyobanga ngishone nayo. Iyobanga ngishone nayo. Makulala. Anze kusendlini yakho la phuma. Suka. Suka phela yi. Ngicela ungixolele phela ngixolise. Isikhebile ngicomkhashile. Wakambe mina. Bafutha kwa mina ungiyabhema mina. Cha, ngicela ekhaya. Ngabhenyiswa tinkinga. Ebeyincane baba ngiyaxolisa. Ngidabuya phela mina ekhaya. Mina lekhaya ngidabuya utangitshela sinhlangana njani ade makoti. Impahla legcwele ngaphi. Yathi kube ungimi ngangitshela nje iqiniso kuze kutoba nekuthula. Iqiniso Mina ngishade nawe ngokuthi ngiyakwethemba. Atanga yeah. Tomorrow. Ngicela ungifunele ke inombolo, ungifunele i-address konke la ngitawuthola khona. Every detail yalo mashonisa. Ndakwenda njani? Mashonisa sophambene nempilo. Awangadi lo. Lalela. Utawulela la wewe. Wewe. Ngoba ngiyamlanza, Utawulala la. ngiyamlanza, Eh, utawulala ngitamlanza, ngitomlanza, Awusilutho la ndlini. ngitomlanza ngilutho, ngitomlanza. Hey, Parks and Parks. Kuhamba njani mfowethu? Oh, mfowethu wabinza ngikuvusele. Ucabanga ngani wena kahle kahle? No, lalele mfowethu. Ngilana just Yini ube wayini nje ngalona? Ngibonga ngokusilalele mina. Ngibonga Yini ukuthi ekubekayo? ngibonile kuba wrong kwami. Yebo lento le. Ngibonile kuba wrong so that's why ngila and I just want to get this whole chapter. Ngifuna uyi-understand. Bangisungumuntu. Ngimuntu bhuti. At the end of the day you'll end utawubona ukuthi ngikwentelele le ngikwentile. Bangihlasela nakusho. Bengingahlaseli wena in fact. Kahle kahle ufuna- Naloko kahle- ukuthi bengingafuni wena. Kahle kahle yini ofuna kuyibona? Yebo kahle kahle. Ufuna Into le kubona? bengiyifuna mina lapha bengifuna lo lalela mina. Lalela ungayendi. Yini ofuna kuyibona? Lalela ungayendi. Ungayendi. Yini ofuna kuyibona? Ungayendi. Ufuna kubonani? Ungayendi ndoda. Lalela. Vula tindlebe takho Ufuna kubonani? understand ukuthi ngifuna ukukutshela. Ufuna kubonani? Vula tindlebe Yini takho ufuna kubona? understand. Yebo. Hayi le nto le ndaba. Vula tindlebe takho understand ukuthi yini le ngifuna ukukutshela ngiyakuva kambi. Makusele phakathi ngilalele. Ngiyakuva kambi. Ngilalele. Vula tindlebe takho. Ungilalelisise la. Ufuna kubonani? Ngiyakuva kambi. Ngiyabona manje. Lalela. Ngiyabona. Ngeke ngikuyeke ngingakangilaleli. Ngiyabona manje. Ngilalele. Ngiyabona manje. Ngilalele. Ngiyakuva kambi. Ngilalele kuthi ngifuna ukuthini. Ngiyakele. Ungafuni kujake kuyibuyisa emandleni ungakangilaleli ukuthi ngifuna ukuthini. Lalela mina uvulela. Uyangiva kambi. Angithona wathi usinetsheri yakho kwentekani ngayo. Ngiyakele. Mana angisawathi usinetsheri yakho kwentekani ngayo. Itakubophisa wona le cherry yakho. Itakubophisa. Ngiyakutshela. Umbuso ufuna ukungibuyisa emandleni nababili. Kunjani? Sayikhuluma yakho Parks sacetha. Wena sowufuna sombamba bocococo kwenjani? Nguye losukako. Lalela, lalela, lalela. Usuke Suka wendeni, yena. wendeni. Lalela. Yabo ngisuka. Ngiyakubona lokho. Ngiyakubona lokho pastor. But naw sowonile phela bese songibamba ngawashinga. Eh, hey, nini? Hayi kahle nini? Lokufunako. Nini bafana? Lokufunako. Asungikhomba futhi kanje. Nini bafana ngithi? Simadoda la nemnene. Siyakhanda. Lokufunako. Sibala. God. Sibali. Buya phasi. Njani Parks? Nako yini manje? Nako sengibula. Kabo njani? Phela nawungagulusi. Utongiphiza ungidayisa. Yezwa yini? Eh? Utongiphiza ungidayisa. Sibani, sambe emotweni. Ndashakutela madoda. Shakutele bani? Ndashakutela la. Nabo sengibula. Ubehema kani? Samba. Hey madoda. Ani batawulima. Ndangilima batayisa. Oh, bra wami. Eh unjani mnethu? Hayi tancenga tancenga bhuti manje sohamba usavayisanga ngeva phela umfundisi lana bathi wakucosha lana usavayelisi manje. Manje uthi ukucoshelani umadrama kasho. Eh. Manje phela lalela phela lana phela ukumbutha sho yesinaniseni lana ngeke phela bese unginika amazibithi la phela phinde ngishiye emaqenga kanje songishiya ngedwa emntwini lana kanti uplaneni wena. Hayi mna wethu mani unganginyamalele ungangena ehlathini mani yalo mna system kabi lena uyabonayo umfundisi uyayifuna ukuyidlanda le mali uyavuma uyangena emalini. Ya ntwana mani ade kuthini wena utafuna ubuye wena ufikelele kimi ungitsheke yabona. Ungayi mfundisi ufikele kimi ungafi. Hayi kode ngiyamnaketha kusesithinzana moyeni ungabe usuyagcwila phela tototo yabona mna thi sixabana ngapha yabhuti funa singikutshele ukuthi kambani yabona. Sho mna thi hayi beshapho. Okay sho bhuti. Hey. Hayi umtshidi ufuna ungentani lona nginike into enjengalethu esiphinde ufuna ungishiya ngedwa. Yini inhloso yakhe lona? Emhlabeni. Luko WhatsApp ish. Nje ngivavele yalo mashonisa wakhona. Ukuthini ke nyalo? Semuva uthi uthini? Mfundisi, ngithemba ukuthi imali yami solungisile. Amalanga ayasondzela, nesikhathi asikho ngakini. The time is ticking. Tick tock, tick tock. Yo. Yo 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 yo. Eish. Akuthini? Mfati ulwile lo. Ulwela lo muntu longena nemali phansi indawo zama kumsenga le mali. Ayi but nonzwela utamniketa le mali. Ah, tamniketa nonzwela khona. Ndisambamba kahle nje. Awutamniketa ngoba eish yabona kuyaduma kodwa ngeke kulunga indawo kufa kuduma kodwa. Tofa mina lapha. Aya sengizamile nonzwela. Akunike le mali. Akunike imali ngizama ukupheshela kumashonisa. Bese ngibona iplani yokuyilanza le mali. Mina angicabani mina nawe namsawami sekuthi nje angifuni mina nomntwana ngu-2020 beyiceleni la ekhaya. Manje ngiyangihlaza. Kodwa bani lokhu kubanjabulwa ngimzakhe nje sengimdala ngakho kubanjabulwa kubanjabulwa ngiswazi. No mfana wami. Kwentela kwekuthi. Iswati liyamqondisa umntwana kodwa nje mfana uma ngisho ukuthi ngizibele ubukabi. Cha baba ngiyezwa singanzi lisithi isiswati ligotshwa lisemanti ngeke ukuthi sengawo usuyangigagabula uyangigagabula ngakwakuphi nje Sewomile mina mfana ukuthi ngete ngakubamba. Cha akusinjalo baba ngeje nje ukuthi seligotshwa Lalela ke mntwana. Mina ngiyawuhlala nginguyini. Kufanele ukuthi ngikufisele lokuhle. Ayisiyo indlela lekahle mntwana. Kodwa nje njengathi indoda italungiseka kadzini ukuthi nyalo sesisacala kwatana phela sekungena umzaqe kungena umzaqe etulu ungakhuliswanga nalana. Sesithini nje? No mfana ngiyakuyala ngiyakuyala sifunza. Ngicela ungayiphezi nje lento lena ukuze sawuhlalisana kahle. Mina ngiyafuna mfana umhlale naye. Eh baba imiyalo udinga liphise hayi ngayenzeka le. Lona thando lokukhombisa lona ukuthi ukunakekele kucondzise nangabe wonile. Kodwa baba hayi kanje hayi kanje. Nangathi ngiyavula nje lana nyalo ukuthi njani Ngiyakuva ngiyakuva mfana Nkosi yami ngicela ungayisi nalelo lapho sothi vele bangangibopha nokungibopha kepha nje Vele seliqala phela ngeke kungembi nje nje singaka. Sekuvele seliqala leli. Ngisuke ngathatha ngenhliziyo. Ngeke nje uthi umyalo nje lokho ukuthi mfana wami ungethembise ukuthi ngeke iphindeke into le njena nami ngeke ngiphinde ngikwendele so. Nami ungwelise into lengayithandi mfana wami. Ngithi kutaba ngcono nangitangalana lokuthi ngisukele ngisuswa tinto leti ngalungile positive naleti. Vele ubote endaweni ekahle ngiyinhle vele ngeke ukuphike lokho. Kodwa Kahle nje ke babe ngalomzaqo umzaqo khwele wehlo ngomzaqo khwele wehlo ngomzaqo lekini. Kuloko mfana wami angidingi nekukufa. Baba mina usidaba esiphikisana nje ngento lengeyizishintshe. So that qhubekele ke vunganze ngisafuna kuyewuthanda. Into mfana utata. Leyo lapha. Hey. Siya. Hayi yabona le nto lengakhulula kimi lena ayikho. Ngitafuna ngithola nami amajara amadzasa angibonise. Mfana uhlata hlaba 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 hlaba. Uyamangala nje kushaya ukuthi yini akakwazi nje kushaya ukuthi kuyinto lenjani. Funa mina ngihleke noma ngabe wente kabi. Hayi. Oh, but this was very cool and nice. I love it. Kusho nje. I so much in good car. Oh my God, you it's so nice, baby mara. Yo, you're so kind. Yathi most of it mina ngiyawendela yonke into. I Yo, I love the car so much. Yo. Ouch! Mwelo. Kwentani? And this. Kwentani la? What's Ngoba going ungubani wena? Namzana so vele Sam's, what are you even doing Wena here? lo yini lokhu? Baby, don't mind this. This Yaba is kubani? small boy. Don't mind him. Okay, let's go. Let's go. Let's go. Don't mind this one. Let's go. Don't mind him. Just relax. Umfaka kunjena. Uphinde ngithanda ukuphumela naso kanti kunje. Hayi ngicala ngicina, bengicala ngicina. Umfana uyangihlanyela lo, ungigibela nje nhlobo. Kanjalo nje. Baba ilanga lishona. Zikabanza manje akubuyo. Tentela nje. Ha. Asuka. Oh, sithandwa sami. Hawu. Baby. Baby. Aye Romero. Oh. Ndio, ne baby. Baby. Eh wena rubbish. Weva kambe. Hey, Mnumzane Parks. Mhle Mnumzane Parks wami, baby wakho la cinga kwente njani? Oh, sesibangane mina kethu ngabe phela mina ngifuna ukukhumbuta wena. Usangiphakamela ngifuna ukukhumbuta imali yami. Kanzi kuyoze kube nini ngale mali yami? Sona baby manje wena kumkami. Babe Parks, uma kuyithatha kanjalo mani, uthi imali yami uyiletha nini mani? Awume ngabe ubhebi uvani ubhebi ubhebi ubhebi. Bathatha ubhebi okhuluma ngabo. Nayindvodza na ngifuna imali yami ngibhodlela. Eyibhemile madoda. Yebo. Okay. Ingoma yami yekuthi ibongele kubatali bami makela sihlokonyana nawe ba ngiyabonga batali bami kungikhulisa ngeluthando nangelivangeli. Ngiyabonga ngibone ukuthi ningakafi nginihlabelele nayihlabelele yakuthi ibongela uNkulunkulu asengiphele nendlebe yenu iseselungele ukuthi ukubongela kwami ngalomucu ngiyabonga. Tali bami, make wami, babe wami, ngiyabonga, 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 ngiyabonga. Nikhulisile ma, nangifundisa inhlonipho, nanginiketa nelivi lenkosi. Ngiyabonga, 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 ngiyabonga. Ngiyokhohlwa nasefile, ngikhohlwa nangilale ethuneni. Ngiyabonga, ngiyabonga, ngibonga njalo. Ngiyabonga, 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 ngiyabonga. Ngiyabonga. Baba ungifundzise kutiphatsa, wangifundzisa kuba lijaha sibili. Ngiyabonga, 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 ngiyabonga. Batali bami labahle benguni bakithi, ngiyabonga, ngibonga njalo. Bengingaba yini ngaphandle kwenu? Bengingaphinde ngibe yini phandle kwebadala? Ngiyababonga, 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 bobaba ngiyababonga. Batali bami nangifundzise esikolweni, nangibhadalela, nangimbathisa timali, nangingakubeka phambi. Bengabayini.